Halika, punta tayo sa palengke. Pulot hamog. Langka. Katchabita. Siniguelas. Santol. Ponkan. Bigas. Itlog ng pugo. Mantika. Dahon ng sibuyas. Bangus. Hipon. Tilapia. Hiwas. Hasa-hasa. Pampano. Matang baka. Dahon ng saging. Pechay. Zucchini. Litsugas Baguio. Litsugas Romana. Baguio beans. Tokwa. Kinchay. Dahon ng laurel. Pamintang buo. Pamintang durog. Atsuete. Espinaca. Pinatuyong kamyas. Tenga ng daga. Sago. Miswa.